akwaba ediba attention TV so emu amu PSC modoba na natili na ene mabeji mekunya kesi a mi beja ensem nu edi egu ho edi amamku ha de bia me kama sem se meba na me be fire saade a 2023 do mu se mabeji gia da mekunyam na mu se me fire de edi ni nya mu PSC na natili bim eye fire lady me fire edi na masesa no edi aba fire lady because PSC de ya na say wo form kakra so what is nice I do until we do the other be fine na we die ene die say ensem e koso we social media no ano hye efa adobia ho nti ene mba be fire nti wo fia wo hwe me no fa comment ni ebra comment ni hia me yie na wo like page no so ama me tell friend to another friend say attention TV o maba live nti mo fa mo comment ni embra na de ene de ye hot seat ankasa ene ye fire lady ababeje so oba be fire e attention TV so efa adobia ho akwala ebo enwa nso o mo akyekide mi wo ye wo Ghana mu ha ye Ghana kuro we mu ena adobia bebe kan sem bi di fa ya TRACEY na mama ground eho entwa koda ene Ghana force to park ola ya so mo anya bi ene de ye da so wi bi mo de akoye ye sister penny ye fia hwa snega eso ebe de se ye fia wo kuro manes akola ketwa den wa ba jajajaja akola ketwa te se wo sorry ya bibia na do anu atum bibia do anu atum ene na ma ye se ene first no ye ne ho se adobia adei na omu di akwala na chini so mu di akwala na bro akwala nte se onimade oye educated kakra ena na no so ati yie na no awan kasa obi kasa obi anu awo se onimunsem se no betima kanwensem kra anwensem utimi ya anwensem timi trendy enti sem pesa akwala na trendy nyesem be kasa wo nkofo obi asem no me kano me je no na kra wo bo brafi na bakra kitwa 8 years umba man ye di anu abesi so ye di anu si usu di Ghana fo so di omdo amanu si usu akwala na wo ye no enkoyie enti mu ama chese mo bakola na chi dom na mo sori na akwala no kokase no afa na mo se oba be pa achew da bi o tama na mu pie na ti kwaso nkoka no sebi na mo amudi akwala na chi na mo ni afira ana na matogatam ana na munim ne mo ye enam ka chi akwala so nko ye afia so ana akwala we die adobia wodi wonsa kokko to sama aduane we di obedi ada atramo da bia ma ne ntramo oba be pa ho achew wani nsade wani no ensade se waso afufra na nya wo maame eso na odi afafo no be koforo no because afia na okokan no na ye se wakan maame wanya wo sister wo betima chema wo nti wo maame na okokan no omo twa no hu so ahie ni nyina sebi adwin bi ni wo mutirim because adwin wo mutirim a mutimi makora no koye sister no awaka ye fia sesei you will come ha TV station etimi ye programs be de man kwala omutimi kwaji omudin obi okwana ne fie kwasika kura bi ni ho obi kura po na dwene nka buku nka enso otimi ye bibi obi ho ya nyum to no obi ho be acte en na de ne be ko bi obi de be ko na de ne be ko bi akwantu obi kura broche kura play kura hu bi da omfuru bi da enso so sa de na de be ye na de be pia na de be push na de be ko ne ne be mana kosa ekuro ni sa na betimi amana tu kwan akọ outside the country so what I say we nyina ho na ma do bi anya na do so la de bi onko ko bi asem no koyi obi na kola keto cancer makese adai enye fine mo fa mo comment ne mbra ne de wadwe fa sem we hu bia fa comment ne bra na tili na me ready ma ne enko yanim wo pe fire ne bi se ne me fire no fire do bia na fire omo atwa do bia hu nyina ahia no enya do bia enko na mbe fire because akola ne timi sorry keke se ene me koyi obi eye mpanfo no mo twa akola ne hu ahia na mo piapia akola ti ko no mo de akola no eye ne omo pe because of say kakra mo bedinti no kofi o no kofi we beba mo madi binti ena mo piapia akola ne saa na akola na kwakoto gatam se so adai obi ba wa wo no mo hu sa akola ne sebi o nyansa o wadoma chede a mo preti adoma chede ni ye na nya kwan fo se ne onko ye obi na ode afa no mo se nani ase ye de nani ase ye de ne ko he ne ba he o fa ya ne sen o ko ye sister fia sen o maame o ko ye ne sen wani nso ade ana wani nso ade a waso afafufura na nya o maame obetima achemu de awowo enti wo mo matwa kola no ho ahia ni nyina mo na enne me wo mo so fire lady enne mo na me wo mo so because I adobe entimi nkotam camera nsiнаnim no o kasa nyanya sister fia ne ayefie ene yefie ne ye wo ye eye mo matwa kola no ho ahia na mo kire na ba se proye mo nyina mo ya ba se proye mo fa mo comment ne mbra mo fa comment ne mbra na me read mamo na ye nko yanim mo fa ya adobia ne mo matwa adobia ho nyina ahia no mo fa ya no mo kaka bi nkire wom sebi penfo na adwen bia ne wom tirim
omu nyina omu ye kojo to omo dwen na ewu se de crazy agu omo asom ani omu nfa entakra nu omo asom ye na mumbie no mu hu se ne yakoso wo Ghana na nyese wo se mpia akora na koka sabi semfo e kire nkrofo ansa na mabacha sa pia akora ne se o me pa achewo akora nyasa be no nim 8 years onim nyansa bia just a sharp no ye na bi otimi sua o ene we se wo koka ne se otimi ye de be eka mo kan se ne shakora na no aba no abepu aguo no ma twe kama na mo ye si akora ne sa de san pese mo se obi e ba abrabo ma ne sa e na sabi ni maame ne so ne papa mo te wo no mo hwe no eni mebo na mo ba na ye na enya mo kan che mo di akora no manage akora no oh there be me ba no so onye se ba mpese oye ne se na be koyie na mo de mo te wo sa na mo ma mo ba ne koyie obi no koye se ebia no koye ni pesumesi wa anya ne hwe na oba koye obi ebia na oba no kwa send career na wa send career kura kojo to ni wa ne otimi ma bontin be ebia no no se na magimani su se na magimani su o na ni su no maje kra maje mo fa mo comment no embra mo fa comment ni hia me na mo subscribe channel no emfa ma me attention tv emfa ma me fefefe na mo like page no sa mate ase na ye koye ni ma no comment no na natili se me hu comment ne sa na mani age eye me sa twagu fefefe ADDO beauty therapy na ye me say ma me se wo pe ADDO beauty therapy akira kwan a o ablekuma obo ne number no so na se wo kogo so binya information bia so e wo ho nti ne number na me de 0540 913225 0540 913225 ADDO beauty therapy ko be sem bibia efa nipa hu bia o ye bibia bi e wo make everything o ye bibia ho investing so e number no na e dash screen so fefefe and investing ese wo boa jankafo to pick investing number na oni investing e be e kasa na wo mo bia na wo de aboa eye e janka afui adobia ne metimi akache wo ni utim ni se e wo se omo no etena se no mo ni akwala ne tena se na omo plane no omo hu the vision na do mo ani so se ne pesa wo de ye na se na wo ye obetwen he anwensem kora wo ho uko se kurum kumase anwensem eno mu sua enti wo betimi anya anwensem ni bi na chese wo ye de be wo sua ne no anu wewe program ase wo betimi akọ no akọkọ fire o program ase na wo kan na wo ye kire wasai bi na wo sa na wo dan ho akora keto na wo kente na wo di asa ne se a ni ye tu sika gu se ne ye tugu me so na wo ye de na wo gidi eno ntu betimi ama wo agidin ontimi nya sa ne ma na ukọ media houses etwa ye hu nyina ehia o man Ghana mu bebre eye programs enkwala eye programs bebre ho wo ho a mo ye obetimi de ho akọdwe ne obetimi agidin ese so ba betena social media so no abetwa mpoa sabi esu ni faso eye nkwase asem ema me na natili ene fa ya lady a me ye de be meti ya enti sua nyansa 8 years wanu ate se ne okande ne onu nyansa obi de sikan twabo se ni parody sikan twawo enye bibia na nkrofo ne be pia wa obakoye de be obakoye makramom da se ne yesan ebehia ewo attention tv so eye me sa twagu ADDO beauty therapy ene eye me say e de ma me fefefe penetria kwanya wo ablekuma ne number no obo so gogo obenya ne information bi o ye make everything concerning makeup o ye pedicure ne mani bibia oye bi ne number ne 0540 913225 0540 913225 ADDO beauty therapy friend obe serve fe pamocho mo subscribe channel no emame na mo share your videos na across all the social media platforms ne so emfa emame fe na mo like page ne so what I say na mo comment no ba makramo da se ne yesan be share